Ikindi je nagomba mumpe parcelle y'iwanje notwaye, ndayidandaze, hanyuma ndonke umutahe. Nukuri nico. Baguze tuguye, tuguye. We Jay. Jay. Ah. Bana ngira muze na Johnson sha muze shira abwiye. Ingo mbeda mwe na wacha. We Davo. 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 Ah. Iwa nimuze wakana mweke ibintu bigize ngo tuvugane. Bani munyabuze vraiment na mwemeze gushasha no muku kuva mwaryamiye. Sadi. Ah, nawe kabisa ubacha. Wewe ngo tuvugane kicha kibazo shaka. We imisi ubwo kumba akazina nibere mwe bwahetse. Ibana mbiza je. Mwe ibintu byo kuza muri gani ntanko munganga mufite ibintu bimuko. Sadi. Burya wewe Claude unasanzwe ubwohana. Imbwa Claude. Uwo muntu akiryamye nk'aya masaha. Sadi nusu. Oya Davon. Tugume turyamye. Ifoko dukora tukikugurira amaboko mu mpuzu. Turakora. Tujye mu bishasa mbere suma tuzoshika koki. Oya tuvugane tutishe kuri Davon. Umvise Claude. Apana gushyira umuntu uko wishakiye. Sadi nusu mara Turatahura umuntu n'itiro ritarahera umushyira umuntu ukabyuka. Claude. We wapi kwe? Itiro ritarahera uri Nimwishavuma tuvugane namumeke kugira ani. Mbiriza. Jay, Davon na Johnson. Jitwe ndabahamagara ndibaza murakizi. Nirya jambo nababwire ejo mukaca mwigomuka mukagenda kuryama. Niyo ngomba kinoganze nta bindi je nicyo gicinco cyo ndaba. Umvise Claude. Ivyo byo araduciye. Urashobora gutsira umuntu izankizi ngo amatongo ngo niki n'ibiki mupase. Naho ari mukuru ngaha mu rugo. Ntushobora kashe ngo nico ngaho ngo urashobora. Bamunyumviriza ko kandi je ndabakurira nje mutegeza ko negeza kubabwira imigani. Nikunda. Umvise Claude. Ntushobora kwamutsira umuntu izankizi. Ngo amaparasera uri mukuru. Menya kuri mukuru mugabo ikintu cyose ushobora gukora kibe ku rutonde twese ngo tujye mujambo rimwe. Mvereza. Claude banza tubwire ufise intumbero nyabana. Batubwire nticyumvikana ngo Tubwire. ngo ibiki amaparasera ngo ategezwa icyo tubwire cyo cyumva. Icupa hanze reka abantu baguhenze ngo wishire ngaho. Johnson ila imanza wicara para ko tuvuga uhagaze. Sawa je nta kibazo. Kankwegere hama ubimbarire neza. Nkuko Davon yarabivuze. Avyumva. Davon yarabaje neza. Je cyo ngomba gukora Davon. Je ngomba gushinga solitaire yiwanje. Claude ikibazo nshaka igiye. Mbega usaba parcelle uzotugaburira. Biza bahunje nababwira iparcelle yiwanje ngomba naho iparcelle yiwanje ngomba tuma tudandaze. Ega si iwacu tudandaze. Ni parcelle yiwanje. Umvise Claude. Reka kwitwaza ngo ni mukuru. Abarundi nibo bayamaze. Gukura si ugukurikiza. Mbiriza ndakwereke. Itunga rimbare ry'umuryango reka tumworohereze. Kimwe gusa nuko sister wacu atariko aravyumva. Ariko tumworohereze tumuhe gwiwe. Yimenye. Davo kugeza ubu Davo urabije mu ngira tiko turimo. Uzadavo. Ikintu uvuze ni cyiza. Ariko kimwe gusa nuko sister ataraho. Oyo si ngorane. Twebwe turashobora kuvugana tukaba nk'abantu bafashe ingingo kandi bayifashe koko. Turabimusigurira aravyumva. Voilà. Hama ikindi naco tuca duhana amasezerano. Ku buryo niyo yabihomberamo Claude ntuzuvuge ngo urumva ngo uragarutse. Noe Davon je nababwiye mwami w'umugisha wanje. Icuvuze nico. Ko ngisoke. Ibyo bintu byayisabira bihombye. Bazinyegera. N'umunsi mwari yabaye. Mugisha wanje mwe murabuzi. Mwe nta ngorane mugome twandike. Je n'ibyahomba zimenya. Nyene. Nuko tutanditse ejo ugaruka. None yindi bane ni yawe. Nta ngorane. Nuko tutegerezwa kubikora nta kundi. Uzambiriza rero. Mugana mukana kwa mwicaye ngaha. Il faut ko ari ahantu kwanuze kwa nijimbe kwa. Injira haruguru ye. Muramu karibu amahoro cyane ubona ko hatagoye gusa hari hangoye. Ya ntaco karibu rero. Yego. Karibu. Murakoze. Makuru yanyu rero. Nukuri turashima. Muraho. Yego nukuri turakomeye. Wakimbwira wa muntu wanje gute wa mushiri wanje arakomeye. Burya nukuri arakomeye. Yego. Twaciye umuheruka kuja kumuraba. Ubuzima bwo kwiruka numva tuba turi mu bikorwa byinshi bitandukanye. Ndabona ibintu bimeze neza kweri ndabona abantu. Yego nukuri nyine nkizane naye hobewe ati baka. Nukuri byari birenze kweri. Yego nukuri. Hano twibereye. Sawa reka ndabe mbe ndakubaza Imana kanyobwa. Oya bo kumanje mwirekere nta kimwe. Nimureke nta kimwe. Yego. Tunzanye no gutembera nyene kugira tuganire. Yego sawa rero karibu. Karibu hano iwacu. Aho muri sana. Nukuri murakoze kweri murakoze. Yego. Hanyuma urabona ko n'inzu twarangije ngo tumaze dufite ibikorwa byinshi niko ndababwira ukuntu dutegura ama invitation kamwe kuyatanga. Yego nukuri nanjye byonekera kweri. Yego nukuri. Bizoshoboka. Mbe James ndakubaze burya umwe haraheze imyaka mikanga myinshi mushoboye. Shimika kweri. Mbe akazi warakaronse none wewe? Wapi ndarabana. Yego nukuri. Umva je nari nabiyumviriye yumvira kubera amaze iminsi atakazi mufite. Nimvye ko nobarungika ibujumba bwabo muri ako kuntu kwisuganya namwe byo mutegure ubuzima bwanyu. Ariko ibujumbura vraiment mega ko tugora. Urumva igi bujumbura umva aho urara nta ngorane siko akazi nako urumva nta ngorane kandi nibaze amahera ubuhembera ubuyabona cyane nibaze nta cobuza kuja gukora ari bujumbura. Oya wapi kwe byongora nk'ibintu byarashe canke ahantu ushobora gukora byongora muga nkaho ucindondera nkaha nyene hafi nyene. Mavyonekera muga nk'ubujumbura kweri wapi kweri. Sawa gusa jene nimviye ko byoba byiza ndakurumbitse bujumbura ko urabona ibikorwa byose tubikora bujumbura uzi rwose buri bujumbura mva byobaye amahirwe kugira ngo namwe ngo mwisugane ndibaza ntibyobaye bibi cyane. Gusa mwari mukitemeza muga ikibazo nico nyene. Gusa muroshe kumwokira mwarakumwoze ngo ndonderere ino bidakunze naho kuri nta kundi. Sawa icyo ntacyo reka tuzogerageza turabe igishoboka kuko urabona ubuzima buragoye no gutarakaza hose. Hanyuma nibaze ikijyanye n'ama invitation kuko urabona ko urubanza turiko turarutegura aho bigeze hama ndaguha ama invitation ushobora gutanga mu muryango udufashe no kugira ngo yatange. Yego byogenda neza tuzogikora hama turabe igishoboka kugira ngo ibintu byihute. Dore ndakubwira rero ibintu bishasha namye kuri wa muhungu bikundanye na Shani nukuri ndatangaye nkishikayo hari hacanje naravye mama hejuru ku rugo raba ku ruhome hasi ayo nuko ngo namakara natangaye. Harariya jaje mbere tubona agiranye umutuma ntagiranye. Ajye bishito yishimiye. Ni ukuri nagufashije uvuga ati umukwe n'uyu. Mana we ni hatari. Abandi bo bararonsa abatunzi. Ibyo nicyo byotuma adakora ibikorwa. Nakore n'umwana w'umukobwa. None mama wibaza ivyo Grafe ariko arakubwira ko atari ivyo. Vyemere ko nivyo yavyiboneye yamyeye. Ayandi majambo uriko uraharira ngaho nayiki. Yumviriza James, ibintu birahinduka. Nico tumareka kwimenyereza ibikorwa. Erega ujya yishimiye ntaramutwara. Mama ivyo si vyiza, rindira uzotangara ahubwo. Ivyo uvuga ngo ni je nzotangara niwe uzotangara. Imigambi nk'iyo yubaka irya kintu yavuze ni ikintu kumushyigikira ni ukuri yego. Chama ado ado nakubona ariyo pe amakuru y'imisi impore mukiba yego ari yego akamuhinduka umwanya ku mwanya. Atere yego Ado iyi plafond ngure kwa kwihiduriki Asa jewe naona vraiment ni plafond Dubai kweli. Yego. Sawa amakuru yawe. Cyanje ndatekereje ndaha ni sawa bigenda neza nuko rero abisa nuko bimeze yego gusa hano iminsi itera igenda birahindagurika dore bukeye birahindura. Je peux ndabona kabisa umenga woga amata kabisa ibyo byiza uvuga tuvutse guma wisiga uratangira nanje gusa ni kimwe uburyo bw'amafaranga erega amafaranga ahari no kuyakoresha imigambi rero ubuzima bumeze sawa. Abe ado burya invitation zameze kuzisohora kuko ikijyanye na invitation kuko ndabona ko hariho ikindi kintu nashaka guhindura mu buzima guhindura niyo mpamvu ntayibusabira ngo ndazisohore ariko ahuze ishingiro cyo guhiga mariage yes numva birahambaye kweli. Ado rega guhiga mariage ntushobora kumbwira itariki 22 z'ukwa 12 mariage nisiba none uramaze kuyitubwira mberize ndabona kubwira ko ibintu byahindutse. Byahindutse gute? Byarahindutse amatariki kuvuga itariki umviriza itariki zahinduka mariage muga ntisiba. Yatubwire neza. Berega wowe kuzana ishimviro cyo uvuga yuko mariage ataye. No kuzana ishimviro cy'amatariki. Ado. Sa? Twaje kwigwa twablaganye. Ibisibi byo kublaga. Tubwire impamvu kwanza. Ndazi ko tudatahura siko. Je ko nafashe umwanzuro gusivya mariage ego nivyo canke guheba mariage ngangafata undi mwanzuro navyo nyene nivyo. Parce que bishoboka ko ko wafise bashobora bati iyo umuntu atagenze ntamenya kanyoni katagurutse nikamenya iyo bweze. Ubureka kurutse kugira ngo mariage nziza rero Shadia. Bako umuntu afise amafaranga yakoresha. Je vraiment narahuye n'undi mwana vraiment washushe ameze neza. Gutegurana nawe ubuzima. Yego twende ibyo biba. Yes. Gutegurana ubuzima kuko kuma tuzumira hahandi nyine. Umwana ahindura mariage. Observe nabonye ko biteza guhinduka. Je gusa nabwiye ikintu nusa ko tudatahuranye. Je vraiment uyo mwana ngo maniruke nawe ntaka ndamuronsa. Kandi nani wateza kukunkorera ubuzima bw'iwanje, kunyubakira urugo. Maze ubwire uwo mwana ni wahe? Ni wa hafi kabisa aje gushasha nyene afite akazi hafi. Aha nyene mwisi nyene yitwa Deo. Ayitwa Tracy niko yambwiye. Ahubwo ndiko ndategura ukuntu no baronde kugira ngo kiye kumuraba. Dutange gahunda imwe n'iyo kugira ngo ngibaza n'izina n'igemo. Sa? Ngo mubwe Sandra kushimuheba.